Herkese merhaba. Biliyorsunuz Uykucu filmimiz 29 Ekim'de gösterime giriyor ama şu anda ön satışta biletlerimiz mevcut. Siz de isterseniz linke tıklayarak biletlerinizi önden alabilirsiniz. Sevgiler. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen oyuncumuz Elçin Sangu'dan yepyeni ve güzel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Elçin Sangu, Sevdan Alaboru bir aşk hikayesi, Aşk Kaç Beden Giyer gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Elçin Sangu'nun en güzel ve en özel fotoğraflarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.